musaonere video ingati simunakwanise zaka 18 and part 2 nkhani yokhuza makanema olaula amene tifotokoza mmene mapuno amatisokonezera ubongo wathu. So that's why mpatu wani mwenye kuti it's going to be scientific kwambiri no apapa. Okay, ndifotokoze chonchi. Mu ubongo wanu muja muli chemical ina yake imachidwa dopamine. Ka chemical kamene kamapangisa kuti inoyo ka mwasangalala kwambiri muzifira ka high kena kake mwakhoza mayeso bwino ka china chake akupanga pamoti kuntchito china chilichonse chimene chimakhala chabwino pa moyo wathu. Ka chemical kamene kakani ntchito yake ndithu. Ubongo wathu umatipasa dopamine and that's normal, but guess what, mapono aja amakapanga attack ka system kamene kaka nde mumvesese. Every time mukakhamuona zimene ziyazi ubongo wanu umadzaza no zimene ziyazi. Kakemiko kamene kamayena kakazingobwera occasionally mukakazoti mapanga chivi china chake kapena mukakazoti mwaja mpunga wa nyama. Yeah, kakemiko kamabwera every time whenever you're watching pornography. So it's more than the designated nature kuti chilengedwe chake kuti Mulungu analenga kuti kazi khala chonchi komano when you're watching it hijacks zimangopanga flood ubongo wanu seucha, and because it's easy and fake chimodzimodzi tu mene makhala madrug aja your brain imakhala no apopo ikufuna no izisankha makanema olaula aja over reality. Excitement mukakhaza kuti mukupanga chikondi ndakazana excitement imene chai imachoka kapena sichokeratu komano imapanga decrease. Why? Because ubongo wanu wapangidwa hijack chifukwa ubongo wanu kungofuna za fake zija chilungamo ayi umasiya kulimbikira munthu. And asikana azimayi ukakhala mamuna azimayi they stop to be attractive. Ukakhala mzimayi amuna anomangoona ngati kuti sanga kufikepo. Yeah, that's it. Apa kuti chani, it's more or less like a drug. You need more and more to feel something. Chimodzimodzi ukamba kutani ukamba kuti ukuyuza ka drug kena kake, the first day umayika kakang'ono, the second day kama kulabe, the third day zimakhala zikula zinthu, and it's worse umaboyeka ndi china chilichonse. That's why anyamata amene anayamba kuonera zimene zijasadakala yang'ono pafika zaka 20 mzimayi sangawasangalase, mtsikana sangawasangalase, and amafika kuti they are extreme, zinthu zake zachoka pa normality zizafika pa abnormality. Apo pono pamafika ndo pajopa kuti you just need to consult a doctor, and that's why I'm saying that don't say that pornography is just entertainment. Bro, entertainment isikhala choncho. Entertainment isinga panga lead addiction. Chimodzimodzi ma drug, it's not entertainment chifukwa chani they lead to addiction. Pono alingati mingane chani cocaine amene ali wa digital, munthu utokani masompenya bwinobwino komano just because of that cocaine masanduka chitsiro maskini. So pono imangopasa ka quick pressure and it steals your long term power. Mphamvu zako zimachoka mphamvu. Every click imene umapanga click pa internet pacha imakhala ikupanga cost sogolo lako chifukwa it's not about spiritual koma it's scientific. Chifukwa chani the more munthu you are staying less focused, the more sogolo lako limakhala likutani likupangidwa fade pang'ono. So next episode tifotokoza chifukwa chani amuna ambiri samasiya kuonera mapono. So just be there kuti mumvetsese bwinobwino mmene zimakhalira.